¡Qué buena carpa! ¡Vamos! Bueno, todo tu pelo está en la arena, eres la cagada. ¿Ah? Todo tu pelo está en la arena. Puta, que cae. Ya fue. Puta, ¿qué hora va a pasar el ovni, pe? Todavía más rápido. Ah, que te busque, dice. Que pase el ovni, pero el ómnibus. Ahí están quemando. Cuando te ven, Uy, les quedó chévere la carpa. ¿Ah? Les quedó chévere la carpa. De nada, gracias. De verdad vamos a dormir acá. te ayudamos. Así van a dormir. Vale, no vamos ni cagando. Es una vigilia, apenas vamos a dormir. ¿Quién viene a dormir ahora? No, por la hueva. ¿Sí no vamos a café en la moto? Préstame, pe. ¿Está haciendo fogata? Oye, chévere, pe, pero ya me da falta que me miren, pe, ¿no? Sí, man, le pedimos y sí. Hay más. Man, hay un huevón sentado en su cama. O sea, en su hamaca. Puta, qué feo la playa, no me gusta Bueno, un... vamos. Ya acabó el show ya. Pero yo les dije, pe, y ustedes me han dicho, vamos a la playa, me han Bueno, dicho. yo no quiero ir. Me te ha dicho, a mí qué me dices. A mí me dijo la playa. Playa. O vámonos para la abuela. Yo no sé, yo solo me... Me dijo, a mí no me diga nada. Él me dijo, ¿qué viene que hay aquí? Pero tú también has dicho, con chatomares, que no jodas. Sí, pero no me gusta el crema. Ya, huevón. No apetece armar las carpas, feo. Para el show. Ya ves, vamos a armar. Ya, arma. Normal, pero... Para nosotros nomás. O sea, pero ahora que ya... O llámalo, fe. Llámala. Pero tenemos que estar acá hasta las 2 hoy. Al menos una hora acá, pero, o sea, de vigilia, así, para ver el cielo. ¿Qué va a ser una hora armando y una hora desarmando? Ya, pues. No, yo la dejo mi calor. Da la mierda, tiene plata como mierda. No sean malos, pero ¿qué me dice? Pero yo sí me la llevo, mano, porque yo sé que es gastar. Yo también, hermano. Mentira. Allá armamos. Ya, ¿De verdad la van a armar? Cosas, pe. Ah, no, yo no la voy a armar. ¿O lo van a armar? Sí, Ya, pues, cuiden las cosas, ¿eh? Y que se vaya el show, pues ya acabó ya. No, Puta, que eres frío, ya voy. No, quédate con el stream, pues, No, voy. Yo los grabo, Ah, es frío. ¡Ah, mierda! Suelta, mucha tu madre. Oh, sácame. Chévere. Copuquio. Oh, esta almohada ya fue, ya vamos a sentarme encima. Puta, no sé, no es mía. No es mía. ¡Ah! No es mía. No es mía. ¿Qué padre, hermano? Saludos, chao, frío. No, pero la cosa... cosa trae. Te saluda el padre Domingo, para ti, te espero que Cita para ti. Eso no es mío, ¿no? Puta, no se ve. Estoy farmeando, no jodas. Luni. ¿Cuál Luni? Acá nomás ve, ¿para qué no vas a hablar? Llámalo.